Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Loh. Masuk, masuk. Lu dong. Kebetulan banget. Iya. Sehat? Alhamdulillah. Kebetulan nih, lagi di rumah. Oh lu, iya. Lu dari mana emang? Gue dari rumah sih. Dari rumah sengaja mau kemari? Iya. Ah, iya. Gue pengen nemuin lu. Penting banget ini mah. Sebab gue lagi ada urusan apa? Kebutuhan gue mendesak banget nih. Harus diberesin juga hari ini. Oh, gampang masalah itu mah. Kan lu tahu gua. Iya, kata orang kan udah kesebar tuh ya. Iya. Kalau minta bantuan mau ubah aja. Pasti. Pasti dikasih gitu. Semua warga sini mah kalau ada keperluan pasti sama gua. Keperluan ya urusan duit dah. Itu emang gua punya harta ya, emang gua buat nolong orang. Nah, itu dia maksud gua. Ya, supaya orang yang lagi kesusahan, punya urusan, urusannya biar kelar. Emang itu ya udah jalan gua dah begitu. Iya dah, nolong orang kan ya, tolong menolong. Nah, terus maksudnya lu apa ini? Ya, gue juga mau minjem duit. Mau minjem duit? Sama lu, iya. Kira-kira berapa lu minjem? 1 juta, ada nggak? 1 juta? Jangankan 1 juta, doi. Lebih dari 1 juta juga gua kasih. Cuman biar kudu tahu aturannya. Kayak main bola ada aturannya. Lah bujuk. Maksudnya aturan, emang? Ya aturannya gimana itu? Begini, lu minjem 1 juta, bunganya 30%. Nah, lu udah paham aturannya? Ya paham dah. 30% kan? Ya, gua tegesin lagi ya, 30%. Jadi ini kan lu mau minjem 1 juta. Iya. Nah, nanti lu ganti sama gua itu 1.300.000. 1.300.000. Paham? Paham, beranak duit tadi ya. Ya. Cuman begini. Iya. Nih. Kan bunga 30%. Iya. Nah, gua potong duluan bunganya. Jadi lu minjem kan 1 juta. Jadi gua kasih 700. Bunganya gua potong duluan gitu. Dan gua bayar berapa? Ya tetap 1 juta. Oh, 1 juta. Sekarang dikasih berapa nih? 700. Iya, iya, udah deh. Setuju nggak? Iya dah, iya. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Nih. Oke. 700. Gua udah potong bunganya, tapi tetep nanti lu ngulangin 1 juta. Buset, duit belum dipakai bunganya udah dipotong duluan. Tapi biarin dah, nggak apa-apa dah, nggak apa-apa. Lah, emang begitu iya, caranya. Iya, nggak apa-apa, ini Kan makasih banget. Iya, gua udah bilang tadi gua mau nolong orang. Nah, iya. Iya. Kalau nggak ada lu juga gua nggak bisa pinjam duit nih. Nolongin orang gua mah. Orang Ya, lagi. udah dah. Kalau gitu gua permisi dulu ya. Siap. Ini udah dapet nih, Siap. hajat gua udah terpenuhi. Gua balik dulu ya. Ya, hati-hati. Ntar seminggu lagi insya Allah. Ya. Hati-hati ya. Ya. Mudah-mudahan beres deh urusan lu dah. Amin. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya, gua memang Allah kasih rezeki gua mah emang buat nolong orang. Jadi ya udah banyak kayak dia tuh gua tolongin orang ya. Cuman emang caranya begitu, kita nolong orang ya, ya kan? Several months later. Doi, mau kemana lo? Gua mau pergi. Buset, mau pergi? Iya. Lu kan punya utang doi sama gua doi. Ya. Ya ngapa? Ntar gua bayar. Ya bayar dulu. Bayar lu tunggu, Bay. Gua mau ziarah, Bay. Ziarah? Iya, ke 9 wali. Gua mau baca doa di sono, siapa tahu. Ah, gua nggak ada urusan sama ziarah. Yang penting lu bayar utang dulu sama gua. Ya ntar kalau udah balik gua bayar. Kagak bisa kelamaan. Lu gua udah tolongin aja. Tuh begitu tuh manusia tuh sifatnya tuh. Kalau udah ditolongin aja kagak mau. Maunya enak doang, kagak mau balik dulu sini. Lah kan bunganya gua udah bayar 30%. Itu mah emang aturan. Oh, aturan. Iya, aturan kan lu udah setuju. Utang 1 juta lu. Ya utang 1.700.000 gua dikasih. Ya kan bunganya, doi. Ya, iya bunganya gua udah bayar berarti 300. Sini. Iya. Enak aja lu utang belum bayar mau pergi-pergi aja lu ziarah. Ziarah enggak, gua enggak ada urusan sama ziarah. Ya elah, gue mau pergi sebentar. Ya elah, apa? Paling satu minggu. Ah, sini sini, nggak bisa begitu loh. Bentar dulu, Bay. Ada apaan? Lu mau ngapa, Bro? Lu kagak, jangan usah ikut campur, Bro. Ini bukan urusan lu, semprol. Urusan gua. Gua agak boleh ngeliat orang ribut. Gua bukan ribut. Dia punya utang sama gua suruh bayar mau kabur. Iya. Kabur. Iya. Mana? Pergi. Iya, pergi kan kabur namanya. Begini. Kita balik lagi. Begini. Gimana, Bro? Sekarang kan lu jalan nih. Iya. Lu bilang orang, mendingan kita ngobrol di rumah gua. Ayo. Oh, di rumah lo. Ya boleh. Ayo. Ayo ngobrol di rumah gua. Ayo masuk. Ayo. Kabur aja lu, Doi. Duduk situ. Iya boleh. Duduk. Duduk. Bukan kabur, pergi. Ya, dia pergi menghindar, namanya kabur itu, Doi. Kan gue pulang lagi menghindar sembarangan. Enggak. Gua pengen tahu duduknya. Maksud gua duduk permasalahannya apaan? Begini, Bro. Dia utang sama gua. Dia janji mau bayar kemarin tanggal 2. Gua kemarin tanggal 2, janji lagi tanggal 5. Jadi udah 2 kali jatuh tempo, dia kagak bayar-bayar. Nah, ini sekarang udah tempo yang ketiga. Nah ini baru tanggal 3. Tanggal 3 bulan berikutnya. Ya, iya berarti kan udah 3 kali jatuh tempo, udah 2 kali janji loh. Ini ketemu gua lu yang ketiga. Yang penting masih janji, baik. Kalau udah ngejanji baru lu khawatir. Kalau utang duit bayar duit, bukan utang janji. Iya. Goodbye. Iya. Utang sama doi wajar. Iya. Kan emang kagak ngerti agama. Karena doi punya utang. Iya. Nggak ngerti agama dia. Doi juga nggak bayar utang, nggak ngapa-ngapa kan punya duit. Lah. Maksudnya? Jangan belum punya duit. Dia mau pergi jarang, berarti kan dia punya duit. Punya duit, Doi. Ya ada buat ongkos mah. Tuh. Mau buat jajan rokok di sana. Ya sekarang beneran mana? Pergi dulu apa bayar utang dulu? Jadi begini, Doi. Ya, kalau orang punya utang, itu selama dia punya duit nggak boleh kemana-mana. Tuh. Beresin dulu urusannya. Kagak ngerti agama lu susah. Tapi kan gue perginya juga ziarah, bukan macam-macam. Gue ziarah. Jangan kata ziarah, Doi. Mau umroh, mau haji, utang dulu. Utang dulu beresin. Benain. Tuh. Lah. Jadi utang berapa lo? 700 juta. Lu masih 700. Enak aja sejuta, buset. Ya kan gua udah bilang, Doi, bunganya 30%. Lah, bunganya udah gua bayar, dipotong lu. Jadi lu ngutangin pakai bunga begitu, Bay? Iya. Astagfirullahaladzim, Bay. Bukan ngutangin pakai bunga, Ki Semprul. Iya. Saya ngutangin pakai duit. Bener, tapi duitnya beranak. Ah. Astagfirullahaladzim. Bay. Ngap. Orang nih yang namanya itu kan nah ngutangin yang ada lebihnya, mau namanya bunga, mau namanya beranak, mau namanya bertelur, tetep kagak boleh riba. Kagak boleh, Bay. Enggak. Bro, gua nolong orang. Orang lagi kesusahan, lagi punya kebutuhan. Nah, dia datang sama gua. Sering itu bukan doi aja. Iya, nah gua kasih lah biar supaya urusannya selesai. Selesai urusannya. Tapi kan ada aturannya. Ada buntutnya itu. Nah, buntutnya itu. Buntutnya ngapa? Lah itu ada bunga. Lah itu kan ada bunga. Ngapa jadi duit berbunga? Lah di mana-mana nggak berbunga mah. Namanya pun-punan, tepot, berbunga. Begini Ki Semprul, aturan bunga itu, bunga berbunga itu kan udah kesepakatan. Dia setuju. Kan begitu. Gua yang minjemin setuju, dia setuju. Bener nggak? Lu setuju kan? Iya, setuju. Tuh. Kalau lu mau pada setuju berdua, yang ngutangin sama yang ngutang nanti di alam kubur itu dapat ganjaran di alam kubur. Itu digencet. Terus di padang mahsyar nanti ketika dibangkitkan, orang yang riba Itu bangun pas bangun buat teler gitu orang. Dia doang teler dia. Jadi kalau ada nanti di padang masar orang pas dibangkitin teler, nah itu orang riba, tahu nggak? Tukang rentenir tuh riba. Nah, tukang rentenir pasti kelingan di masyarakat. Kalau gua mah kagak ya. Ya kagak. Kalau yang makan riba mah kagak. Makan riba kagak. Kagak baik. Kagak beda. Ya Allah, Insya Allah. Sama kamu ya. Sama lu sama gua. Nah, makanya udah sekarang gini aja, Pak. Lu nolong udah bagus. Ya, lu udah bagus banget nolong. Tapi jangan pakai gitu-gituan dah. Apalagi lu kenal dekat. Lu juga, doi, walaupun kita susah kayak apa, kalau bisa jangan pinjam sama yang begini. Ya kalau gue sih bilangin doang. Ya kalau lu mau jalanin syukur, nggak udah. Gitu doang kalau gue mah. Iya dah, kira. Iya dah. Gue terima dah usulan lu dah, nasihat lu gue terima dah. Gue juga takut. Gue takut gue juga gue mati gue masuk neraka. Iya. Ya kan gue juga kan pengen bener cuma jadi orang. Heeh. Ya Jadi, udah, dah. gua nggak bayar nih. Ya udah, dah. Bayar, tetep bayar lu. Kalau utang mah kudu bayar dong. Utang lu bayar, nggak pakai bunga dah. Oh, bayar bunga. Utang 700 lu bayar 700 aja dah, jangan sejuta dah. Nah, ya, gitu ya. Itu beres. Lu nggak usah pergi, nggak apa-apa. Iya. Jadi sekarang gua boleh pergi nih. Pergi deh sana dah. Ya gua mau Bayar berdoa. dulu. Kan gua mau berdoa nih selalu baik. Berdoa. Udah begini aja. Kalau kita mau berdoa mah utang lu kasih. Nah, ntar kita doa sama-sama di sini. Oh, bener mah. Ya. Ngapain doa jauh-jauh? Jauh-jauh. Ya dah, gua bayar dah. Ya.